Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Lola Pe. I love you. Payad ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola Fe. Happy birthday, Lola Fe. Ba't di mo na ako may bida? Ba't di ka ringawan mo na ako? Charot lang. May bid mo pa ako? Ako si May. Si May. Happy birthday, Lola Fe. Paayad ka dyan. Para makaparibid ka na uya. Para makakawid ka ng latik. Tiril mo ako badaning pinangat. Diha, paayad ka dyan. Bawal lang makulit. Bawal mo ito sampayo. Magsunod sa naperme para maging makusog ka. Ha? Happy birthday! We miss you and we love you. See you soon. Bye-bye. Happy birthday! Happy birthday, Lola Pe. Palakas ka po. Happy birthday, Lola. Aba, magpakusog ka tanganing makaparibod kayo makarigos pa kita sa dagat. Sa boulevard? Sa Bolivar. Magisilingan pa kita ng personal. Happy birthday, Manay. Magalawid mo lamang ang buhay mo. Na magkakahilingan pala lamang kita, uya. Thank you. Happy birthday. Wish ko lang sa imo na sana maging maayos na ang lubos and good health. Good health. Palagi sa iyo. Yun lang. Happy birthday. Keep safe. Thank you. Na humawa pang buhay mo para makabakasyon ka dito. Thank you. Salamat. Tumaya ka daw ng Loto. loto. Birthday, Tia Pei. Padahan mo akong pansit maski panos. Pagpakusog-kusog ka dyan tayo, pagabot mo din, di lakaw-lakaw ka. Punta yung tondo. Happy birthday, Lula Aba. Magpagaling ka na po. Love you. Birthday, Tiape. Uwi ka na dito. Ang dami po nagmamahal sa iyo dito. Isa na po ako doon. At maraming salamat po sa iyo. Dahil sa maikling pagsasama natin noon. Kahit masungit ka, itinuring na kitang pangalawang magulang. At higit sa lahat, dapat makauwi ka po dito. Kasi ang dami po nagmamahal sa iyo dito. Thank you. Love you, miss you, mama. Bye-bye, antayin po kita dito. Mading Pe, happy birthday. Magpalakas ka sana dyan. Tao kami ga pa kusog-kusog man si Bading Neri. Nadangog daw yun. Ay, kita yun, oh. Apa? Isa na. Oh, thank you. Di na akong Ay. mainuman kita. Sila mo dyan, mainuman. Oh, ayan si Mading Nere. Si Mading Tere. Magiinuman pa daw kayo, Tiape. Salamat sa inyo, mga maday. Magpalakas ka ha. Pag uwi mo dito, mainuman na tayo. Okay. Magpalakas ka dyan. Nganing makaparibod ka na dito sa Pilipinas. Pareho na ka mo ni Gurang. Magpakusog ka. Nganing kuya ka man na mag-birthday. Happy birthday. Happy birthday, Pe. Punta ka sunod. Mag-abot ka na dito lamang. Tanganing magilingan na kita. Punta na kitang rayo ka. Ayan. Magparibod ka na. Pag nagkusog ka na, magparibod ka na. Oh, happy birthday. Thank you, Lola San. Yeah? Happy birthday, Tia! Sana mag-ayos pang buhay mo, Tia. Pinag pa. Ginumdum ni mga
Oo, dapat permiso na ang ginundong Marinas. Uda, Ngayon, commute hanggang sundo kahit pawis. Amoy blooming pa rin sa pinakabagong surf pack. pamilya dapat 3 times amoy pawis shield, kaya kahit pawis. puro sumaugma. Pagod fresh Yeah. glow. Pa-premium big time pwedeng mapasayo sa Kapuso Happy birthday! Season 2, humili ng Colgate Maximum Cavity Protection. Ilaki Hello, happy birthday. Magpakusog ka. Tamadjaging kita, oya, pagabot mo. Para guro. Happy birthday lang. Ako to, yung pinakamaganda mong apo, si Eliana Char. Happy birthday lang. Pagaling ka po. Keep safe. Hi Lola Aba. So, ako pa yan yung di mo permi nalulingawan na pangalan. Sige na nga ni ako. Si Obo. Yan. Permi mo akong di nalulingawan pag video call. Pati pag-abot uya sa Katanduanes. So, birthday mo pa yan yun yan la. Ilang taon ka na. So, batang-bata ka pa man syempre. So, happy birthday sa imo. Magpakusog-kusog sana permi. Tama buag pa baga kita uya sa Katanduanes. Maparigod ka pa uya sa Nursery. So, yun. Di sana magpakaga mo. Maging makusog ka sana permi. Tapos, uya sana kami permi para sa imo. Kaya, stay healthy ka lang. Tapos, dakoy pang birthday ang maabot sa imo. Iyo. So, happy birthday and may the God bless you. Thank you. Hello! Happy birthday, Lola Fe! Happy birthday, la. Pakusog-kusog sana perme. Di pagpaisip po ng stress. Permeng maging happy, Lola. Hi Lola, good day. Happy birthday po. Wish ko na sana good health lang palagi and sana makauwi ka na rin dito sa Pinas. Ano pa ba? Enjoy ka today. Yun lang po. Love you. Happy birthday, Lola Pe. Ingat ka dyan, perme. Ayad ka. Mahalat kami uya sa imo. Happy birthday, Lola Pe. I miss you. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lula. Happy birthday, Lula Pe. I love you. Hi! Magandang umaga po. Hi Lola Pe. Happy birthday po pala sa'yo Lola Pe. Wish ko lang magpagaling ka na po. Palakas. Marami na po sa'yo nakakamiss dito. Lalo na yung mga kapatid mo at lalo na yung mga matatanda dito sa nursery. Yun lang po. Thank you. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Lula Pe. Happy birthday, Lula Pe. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lula Pe. Happy birthday, Lula Pe. Hello, Kapi. Happy birthday. Magpakusog ka sana dyan na sa December. Uya ka na. Iyo. Magpakusog ka sana. Magkaon ka ng mga masustansya. Pag abot mo din di makakaon kang latik. Buda ma-excursion kita Kapi ha. Magpakusog ka sana. Ha? Happy birthday. Happy birthday, Lola! Hi Lola.
Lola, happy birthday from California. We're thinking of you. We love you, and we just want to wish you a happy birthday all the way from here. Happy birthday. Love you. Hope everybody's doing well over there. Thinking of you. Happy birthday. Happy birthday, Tia Fe. Pagaling ka po at palakas pa. We love you. Happy birthday, Lola Pe! From Rico family. Happy birthday, Lola! Happy birthday. Happy birthday. Lola P. Hi, Lulaba. Happy birthday. Happy 75th birthday, Lulaba. Wishing you all the best and good health. I love you and I miss you. Hi. Bye. Oh, Pi, so kanta mo ini. Babaeng taga Bicol, hapod Bicolana. Marayang ugali, permi pang maugma. Maray makyumayon, maray namiga, sa tong nagimatan, taga Bicolana. An sa tong dagang tinubuan, makawili-wili, nigdi sa silangan. An bulkan mayon, yan ang kabagay. An Bicolana, naimapi sa Kagayunan. An Bicolana, naimapi sa Kagayunan. Oh, yun na yung kanta mo, Pe. Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. How old are you? How old are you? Kumusta na? Kumusta? Magpakusog ka na dyan. Oo, magyakaw na. Magyakaw na. Oh, sukanta mo, ha? Sukanta mo. Kanta. Oh. Dito.